here mā, ʻia ora na maitaʻi tātou i te fārereiraʻa i te poʻipoʻi monirē, e tē ʻoaʻoa nei tātou i te haʻamāuruururaʻa i te Atua, nō te mea maoti tōna maitaʻi, nehenehe ia tātou e tiʻa mai te poʻipoʻi, ʻua hōroʻa mai te Atua i te tahi taʻoto maitaʻi nō tātou, ʻua hōroʻa mai te aho ora, ʻua tiʻa mai tātou i niʻa, e tē ʻoaʻoa ra tātou i teie fānaʻo, mea e parau tātou e fānaʻo, ʻua tae te taime e tuatāpapa ai tātou i te parau a te Atua, e mai roto atu i te pū nō te reo o te tiʻaturiraʻa, tē hinaʻaro nei mātou toʻotoru e faʻatae atu i te tāpaʻo nō te aroha. E aha te huru, te ʻorometua Jeff, te poʻipoʻi? ʻIa ora na, māuruuru maitaʻi nō teie fāriʻiraʻa pōpō tā ʻoe ia mātou pāʻatoʻa, e ʻia ora na atoʻa ʻoutou ʻo tē faʻaroʻo mai nei i te faʻanahoraʻa tā tātou, e tē tiʻaturi nei ē, nā te Vārua Maitaʻi e arataʻi ia tātou, ʻia nehenehe ʻia ʻiriti mai te tahi mau haʻapiʻiraʻa nehenehe nō tātou, ʻia nehenehe tō tātou faʻaroʻo ʻia tupu atu ā, ʻia nuʻu ā, e te taime tē ora noa ra tātou, e au ā tātou e faʻanaho tō tātou oraraʻa, roto i te tupuraʻa, ʻeiaha nō te pae ʻau tino noa, pae ʻau vārua rā, teie te taime fānaʻo tā tātou e fānaʻo nei i teie taime. ʻIa ora na atoʻa taureʻareʻa nō Moʻorea, Anselme, e aha te huru? ʻOia, ʻoia mau, parau mau, ʻia ora na Philip, e te ʻorometua Jeff, nō te fārereiraʻa nō tātou i roto i te ʻōmuaraʻa te hepetoma ʻāpī. E ʻoia atoʻa te taeaʻe Mauna, e haʻapaʻo mai nei tā tātou mau mātini haʻapurororaʻa. E nō mātou pāʻatoʻa, e faʻatae atoʻa nei te tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa, te mau taeaʻe, mau tuahine, e te mau hoa, te mau manihini atoʻa, e peʻe tāmau mai nei te mau tuatāpaparaʻa. Nā te Atua tātou e arataʻi, e tā te ʻorometua Jeff parau ra, te Vārua Maitaʻi aʻe tō tātou ʻorometua haʻapiʻi faufaʻa roa aʻe i teie poʻipoʻi nei. Māuruuru i te faʻaroʻoraʻa mai. ʻIa ora na. Terā atu te tāpaʻo nō te aroha i mua i tō tātou aro, terā tē ʻoaʻoa ra ia tātou, nō te mea tātou e haʻamāuruuru ra, mea rahi te mau parau e ʻia vauvauhia atu, e pure tātou i te Atua, nā te ʻorometua Jeff ia tā tātou pure haʻapaʻo. Māuruuru maitaʻi. E pure tātou. Tō mātou Metua i te raʻi teitei, māuruuru maitaʻi nō tō ʻoe faʻaararaʻa mai ia mātou i roto i teie mahana ʻāpī, teie aho ʻāpī tā ʻoe e hōroʻa mai nei. ʻO tā mātou e fāriʻi atu nei nā roto i te ʻāʻau māhorahora. I roto i te mea fānaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai nei, ʻia nehenehe mātou toʻotoru ʻia ʻiriti i te parau moʻa nō ʻō mai iā ʻoe ra. Tē tāparu nei ā mātou, ʻia nehenehe tō ʻoe Vārua Maitaʻi ʻia niniʻi, pārahi vārua roa mai roto ia mātou. ʻIa noa rā, ʻo rātou atoʻa rā, ʻo tē toro mai ra tō rātou tariʻa, terā vāhi e terā vāhi, i roto i tā rātou vāhi haʻaraʻa, i roto i te fare ānei, fare tāpeʻaraʻa. E nā ʻoe e arataʻi aʻe ia mātou, ʻo ʻoe tō mātou ʻorometua, ʻia nehenehe te mau haʻapiʻiraʻa tā mātou e nehenehe e tātara mai, e riro ei mea fānaʻo nō mātou, e i roto i tō mātou tupuraʻa pae vārua. I roto iā Ietu mātou e tāparu atu ai i te mau haʻamaitaʻi. ʻĀmene. ʻĀmene. ʻOia mau, nā te Vārua Maitaʻi tātou e ʻorometua, tano maitaʻi teie pure tā te ʻorometua, nā te Vārua Maitaʻi. E ʻere nā mātou toʻotoru, nā te Vārua Maitaʻi rā tātou e paraparau, nō te mea te parau tā tātou e tuatāpapa ra, terā i roto i te Pīpīria. Faʻahaʻamanaʻo noa ia tātou. Teie tuhaʻa, tei roto tātou i te puta a Ioane. E tē hinaʻaro ra tātou ʻia au tā te haʻapiʻiraʻa e hōroʻa mai ra i roto ia tātou, ʻia māramarama tātou, e aha te mau faʻanahoraʻa, e aha te mau tāpaʻo, e aha te mau arataʻiraʻa tā Ioane e hinaʻaro ra e faʻatae mai ia tātou, e i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻua ʻite tātou e te taeaʻe Anselme, ʻua rave mai tātou i te tumu parau nō te mau tāpaʻo, nō te tītiʻaraʻa Atua o Ietu, e rave rahi te mau haʻapāpūraʻa e vai ra i te Pīpīria, e ʻere ānei? ʻOia, mea ʻoia, mea māuruuru te Philip, e ʻo te reira mau, te mau tāpaʻo o te Atua ra, te tiʻaraʻa Atua o Ietu Metia. E te ʻīrava tumu tā tātou i haʻapaʻohia mai nō te hepetoma i maʻiri aʻe nei, terā i roto i te Ioane, te pene 11, mai te ʻīrava 25 tae mai te ʻīrava 26. E tōna taiʻoraʻa, ʻua parau mai ra Ietu iāna, tei iāʻu te tiʻafaʻahouraʻa e te ora. ʻO tē faʻaroʻo mai iāʻu ra, pohe noa ʻoia, e ora ïa. E te taʻata ora atoʻa nei, e te taʻata ora atoʻa nei, e faʻaroʻo iāʻu ra, e ʻore roa atu ïa e pohe. ʻUa faʻaroʻo ānei ʻoe i te reira? Te reira paʻi ïa te ʻīrava. Teie nei, i roto i te mau tāpaʻo e hōroʻahia mai i te hepetoma i maʻiri aʻe nei ra, e toru manaʻo rahi tā tātou i ʻite mai. ʻOia te taime Ietu i faʻaʻamu ai i terā nā 5000 taʻata. E te rāveʻa hōʻē tāna e vai ra, terā ïa e pae pane e piti iʻa. E ʻua faʻatupu Ietu i te reira tāpaʻo, e parau tātou temeio. E mai te mea ra te taʻata e tē ui mai ra ʻoia atu. E tē faʻahiʻo ra rātou i niʻa iā Mōte. Nō te mea ʻo Mōte, ʻoia mau, ʻua faʻaʻamu ʻoia, te taime i ʻiritihia mai te tamariʻi ʻĪteraʻera, e rātere nā roto i te mētēpara, 40 matahiti, tē fāriʻi ra te mau ʻĀti Iuta, te mau Pharisea, nā te Atua i arataʻi. I arataʻi. E nā te Atua e faʻaʻamu ia rātou i te reira tau. E ʻāreʻa rā, e mai te mea ia Ietu ra e tapitapi ra ia rātou. ʻĀreʻa rā, hiʻo nei tātou i roto i te Teuteronomi pene 18 i te ʻīrava 15, tē fafau ra, tē tohu ra ʻo Mōte, e tae mai te hōʻē tau, e fānauhia mai i rotopū i tō ʻoutou mau taeaʻe te hōʻē perofeta, hau aʻe iāʻu nei, ʻa faʻaroʻo iāna. E nō reira, muri aʻe i te mea ʻo tā Ietu i faʻaʻamu ra terā 5000 taʻata, tapitapi nei ʻo ra Pharisea. E tē parau ra Ietu ē, ʻo vau te pane ora. E te pane ora tāna e hōroʻa mai ra, parau mau, ʻua faʻaʻamu Ietu te 5000 taʻata terā pane, mea e ʻere rā, ʻaita rā e faʻaea noa i reira. Hinaʻaro ra te ʻevaneria e faʻaʻite mai tātou, ʻo Ietu te pane ora, faʻaʻamu ra ia tātou ki te taʻata nei, i te māʻa, te pane pae vārua. ʻIa ora tō tātou vārua iāna. Te tahi paʻi ia tāpaʻo mātāmua, e muri mai i te, e faʻahitihia ra te parau nō te hōʻē taʻata matapō. Mai tōna mai ā fānauraʻahia mai. ʻAita e faʻaʻitehia roa ra matahiti, mea e mea roa ra ʻōna, mai tōna fānauraʻahia. E ʻia faʻaora Ietu iāna i te mea o tō ia parauhia, e ʻia faʻaora Ietu iāna, e tē vai ra hoʻi te mau manaʻo tāhitohito, e faʻahapahapa, nō te mea ia, e tāpati taua mahana ra. E tē parau ra Ietu ē, teie paʻi taʻata nō roto mai ʻōna i terā pōiri. Teie nei, nehenehe te taʻata e pārahi nō roto i te pōiri, ʻaita e pōiri noa, mea nō te mea rā e tāpati, e tuʻu tāhitohito ra. E nō te faʻaoraraʻa Ietu i teie taʻata matapō nei, e te huare noa, e te mea nā, te huare e te repo fenua, faʻaora, ʻua ora te mata, haere horoi. Teie nei, faʻahiʻo nei tātou i te Faufaʻa Tahito, te parau nei o te hāmaniraʻa i teie nei ao. E te hāmaniraʻa mai te taʻata nei, taʻata mātāmua, ia Atamu, ia au tā te Pīpīria e hōroʻa ra, ʻua hāmani te Atua i roto i te repo fenua. Mai roto i te hōhoʻa, e haʻapūai atu i te aho ora i roto i te taʻata, riro mai ra e taʻata ora. ʻUa fāriʻi pauroa ra te mau ʻāti Iuta te reira, mau Pharisea, tiʻaturi rātou te mau parau a Mōte. ʻIa faʻaora ra Ietu teie taʻata matapō, ʻua tae mai te māramarama. ʻEiaha terā, nō terā taʻata māramarama, nō hai pae tino, mea te mea ʻo, ʻaita i fāriʻi, tē parau ra Ietu, ʻo vau te māramarama o teie nei ao. Teie nei, haʻapiʻiraʻa nō tātou teie mahana, e nehenehe tātou e ʻite, e ʻaravihi, te mau parau pāpaʻihia mai te Tenete tae te ʻApotarupo. E ʻaita paʻi, ʻaita terā, nō atu ʻaita terā bac plus 12. Mea ʻaita anaʻe rā e fāriʻi ia Ietu, nō ʻō mai te māramarama ia Ietu ra, tei roto noa hoʻi tātou i te pōiri. E tē vai ra te mau ʻīrava haʻapāpūraʻa, roto i te Ioane pene 9. Te Ioane pene 9, mai te ʻīrava mea 39, tae mai 41. Nā ʻō ra te ʻīrava ē, ʻua parau atu ra Ietu, i haere mai nei au i te ao nei, ʻia tupu te parau-tiʻa, ʻia ʻite te feiā ʻite ʻore ra. ʻOia nehenehe terā ʻīrava e parau, ʻia ʻite te feiā matapō. ʻIa ʻite te feiā ʻite ʻore ra. E ʻia riro te feiā ʻite ra ei matapō. Teie nei, nō tātou. Mea rahi tō terā hōhoʻa e hōroʻahia ra. Nō tātou ia terā parau teie mahana. Nehenehe paʻi tātou e ʻite, e tuatāpapa, māramarama, e haere atu, tē parau ra tātou e te ʻite ra, ʻaita anaʻe e fāriʻi ia Ietu, mai te matapō ra e te huru. E ʻite, e matara teie manaʻo, i roto i te ʻīrava 40. Tē nā ʻō ra, tē faʻaroʻo mai ra e toʻofanu mau Pharisea, iho, i taua parau ra, ʻua parau mai ra iāna, e matapō ānei ia mātou? Tē ʻite ra rātou e aha te auraʻa terā parau tā Ietu. Tē māramarama ra, tē ʻite ra, tē haere ra, tē parau ra Ietu ē, te feiā ʻite, e riro ia, te feiā e ʻite ra, e matapō ia, e te feiā matapō ra, e riro mai ʻite. E tē pāhono ra Ietu i taua parau ra, ʻua parau atu ra Ietu ia rātou, ʻahiri ʻoutou e matapō ra, ʻaita ia ʻoutou e hara. Tē parau nei rā ʻoutou ē, ʻua ʻite mātou, tē vai ai te hara i roto ia ʻoutou na. Nō reira, haʻapiʻi, nō tātou ia terā parau i teie mahana, teie māramarama tā Ietu i hōroʻa mai, ʻia māramarama i te mau maitaʻi pae vārua, te haʻapiʻiraʻa pae vārua, tā Ietu i hinaʻaro hōroʻa mai. E te toru tāpaʻo tā tātou, ʻua tupu paʻi ʻōna te taeaʻe Jeff, nā te ʻorometua Jeff e hōroʻa. Te toru o te hiʻoraʻa i hōroʻahia mai, te taime Ietu i faʻatiʻa mai ai ia Rātaro mai te pohe mai. Haʻapoto noa tō tātou manaʻo, e maha mahana ʻo Rātaro i roto i te menema, teie nei, ʻia haere mai ʻoia, ʻia tae mai Ietu i te reira taime, tē parau ra tōna nā tuahine piti atoʻa. ʻAhiri ʻoe i ʻō nei, e ʻite tō mātou taeaʻe e pohe. E ia tātou i roto i terā ʻīrava tumu, tā tātou i hōroʻahia mai i te hepetoma i maʻiri nei. ʻUa parau mai ra Ietu iāna, tei iāʻu te tiʻafaʻahouraʻa e te ora. E tē faʻaroʻo mai iāʻu ra, pohe noa ʻoia, e ora ïa. E te taʻata ora atoʻa nei e faʻaroʻo iāʻu ra, e ʻore roa atu ia e pohe. E muri mai te ʻīrava 27, nā reira, ʻua faʻaroʻo ʻoe i te reira, ʻua te tiʻaturi rānei ʻoe i te reira, nō tātou i teie mahana, tiʻaturi atoʻa nei tātou te reira parau, tā Ietu i hōroʻa mai. E teie mau tiʻaraʻa, teie mau hiʻoraʻa tā tātou i hōroʻa mai, mau tāpaʻo, e mau temeio tā Ietu i rave, e haʻapāpūraʻa ia tātou i niʻa i tōna tiʻaraʻa Atua. Ietu, ʻoia tei hāmani te taʻata nei i te repo fenua. ʻAita e ora. Te taime ra Ietu i haʻapūai i te aho ora i roto i te taʻata, ia Atamu, te taime poietehia ai, ʻua tiʻa mai, ʻua riro mai taʻata ora. E te taime tē faʻaora mai nei Ietu ia Rātaro, taʻata ora ʻoia, pohe atu ra, ʻua hoʻi i roto i te repo, ʻia piʻi ra te Atua iāna, e Rātaro, haere mai rāpae. ʻUa tiʻa mai. Nō reira, te reira ia mau tāpaʻo tā tātou i ʻite mai, te hepetoma maʻiri aʻe nei, e haʻapāpūraʻa i niʻa i te tiʻaraʻa Atua, tā Ietu e mau ra. E tae roa mai nō tātou i teie mahana, ʻia au paʻi te ʻīrava i muri mai, ā. E te taʻata atoʻa nei e faʻaroʻo iāʻu ra, e ʻore roa ia e pohe. E riro paha terā vāhi tapitapi, e rau paha te faʻahohonuraʻa ia. Te tiʻaturi ia tātou, e tiʻaturi tātou iāna, ʻeita ia e pohe. ʻIa ʻite hoʻi te ʻīrava, tē faʻahiʻo ra Ietu ia tātou te parau nō tōna hoʻiraʻa mai, te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa. Pohe noa tātou i teie mahana. Tē vai ra rā terā tiʻaturiraʻa, e tiʻa faʻahou mai, ʻia tae tō Ietu hoʻiraʻa mai. Mai te peu, ʻia vai terā tiʻaturiraʻa, i roto iā ʻoe, i roto iā tātou, iā ʻoe atoʻa iho nei, teie nei taime. Pohe noa tātou tae te hōʻē taime, tē vai ra te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa. Nā Ietu te reira parau. E nehenehe nā te taʻata, e nehenehe nā te hōʻē ʻēvaʻe. E nehenehe e parauhia scientifique, ʻo Ietu terā parau. ʻUa rave Ietu te reira i niʻa iho ia Rātaro, e ʻoia iho, ʻua tiʻa mai mai te pohe mai. Te mana ia o te Atua, nō te faʻaoraraʻa i te taʻata, ʻia tae i te anotau hopeʻa. Te tahi mau manaʻo pūʻohuraʻa, i niʻa i te haʻapiʻiraʻa tāpati, te hepetoma i maʻiri. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, ʻoia mau, nō te mea, te hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻua ʻite mai tātou i te tiʻaraʻa Atua o Ietu. Te hepetoma i mua, ʻite mai tātou i te tiʻaraʻa taʻata o Ietu. E te hepetoma, e manaʻo ānei tō ʻoe, tō ʻorometua Jeff, i niʻa i te faʻahaʻamanaʻoraʻa, tomo atu ai tātou i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō te hepetoma. E ʻoia mau, māuruuru maitaʻi, te taeaʻe Sam, e māuruuru iā ʻoe, Philip, nō teie uiraʻa, nō te faʻahiroʻaraʻa ia tātou, e tuatāpapa mai nei tātou te tuatāpapa aʻe nei te parau nō Mareto, i roto i tāna tātararaʻa te parau nō te huru nātura o Ietu, e te mau faʻatāfifiraʻa tāna i faʻaruru, nō te mea ʻua ʻāfaʻi mai ʻōna te parau ʻāpī ʻoaʻoa nō te ʻevaneria. I ʻāmuihia rā teie mau parau ʻevaneria, ʻo rātou tei mau mai te ʻevaneria, tē vai ra ia te hōʻē taʻaʻēraʻa i roto ia Mataio, Mareto e ʻo Ruta, e ʻo Ioane mea taʻa ʻē. Roto teie nā ʻevaneria toʻotoru. I roto tā rātou pāpaʻi, tē faʻaara mai ra rātou i terā Atua, terā Metia. Terā paʻi nātura Metia tō Ietu. E, i ō mai i roto i te faʻanahoraʻa, e nā te ʻāti Roma e faʻatere ra i taua tau ra, tē tīaʻi ra i tō rātou hepohepo, ʻoia hoʻi, teie ia hōʻē ariʻi ʻo tē haere mai faʻatātara mai ia rātou, mai roto mai te faʻanahoraʻa faʻatītī tā Roma. ʻIa hoʻi nei ra mai, ʻia tuatāpapa rā tātou e reira tātou fānaʻo ai teie tuatāpapa i roto i te pāpaʻiraʻa a Ioane, tē vai ra ia terā taʻaʻēraʻa, e tē arataʻi ra ʻo Ioane ia tātou i terā nātura Atua tō Ietu, e mai tā tātou tuatāpapa mai te hepetoma maʻiri aʻe nei, tātara maitaʻihia e tō tātou taeaʻe Anselme, tē taʻa ra ia tātou e te hepoheporaʻa ia Ietu, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite i niʻa mai tō tātou mau mata pōiri. E roto i te tuatāpaparaʻa, e te ʻīrava ʻo tei tātarahia mai te hepetoma maʻiri aʻe nei, i roto i te Ioane 11, pene 25, tae atu ki te 26. E haʻapāpū ra te ʻōmuaraʻa o teie ʻīrava, e ʻo Ietu mau teie parau nei, teie parau. E te reira te faufaʻaraʻa tā tātou e ʻapo mai. Nō te mea, ʻia tuatāpapa na tātou i te parau nā te Atua, nā te parau a te Atua e tātara iāna iho. ʻĀmene. E tē nā ʻō ra ʻōna, tē nā ʻō ra, ʻua parau mai ra Ietu iāna, tei iāʻu nei, tei iāʻu te tiʻafaʻahouraʻa e te ora. Auē ia parau faʻahiahia e. Hōmā, roto i te hepetoma maʻiri aʻe nei, te tāpati maʻiri aʻe nei, te ʻoe ʻārue, e piʻi mai nei tō tuahine te hepohepo ra ʻōna nō te mea tō pāpā, e 91 matahiti, tei roto ʻōna te fare maʻi terā, e tē fifihia ra nō te mea ʻua ʻite te muru au, peu mātauhia nā rātou, nō te mea e teretitiano roto i tō tātou oraraʻa, te taime o te ʻōroʻa, Taime faufaʻa mau te reira. Nō te mea roto i te taime ʻua maʻiti ʻoe ia Ietu e ʻoia aʻe tō ʻoe Fatu e tō ʻoe Faʻaora, taua taime ra, ʻaita atu ra ia tātou roto i terā faʻanahoraʻa oraraʻa tahito tō tātou. Nō te mea tē haʻapāpū ra te ʻāpōsetolo Pauro, i teie taime ra, e ʻere vau faʻahou teie e ora nei, ʻo Ietu rā i roto iāʻu. E noa atu ā, ʻua pāpetito tātou toʻotoru, e mea rahi ʻo tē faʻaroʻo mai nei, ʻua pāpetito atoʻa te tahi aʻe taime i roto i tō rātou oraraʻa, e tāfifi hoʻi tātou, nō te mea e ao hara teie, e topa hoʻi tātou, e faʻanahoraʻa tā Ietu hōroʻa mai nā roto i teie ʻōroʻa tā tātou e nehenehe e rave, faʻahiroʻa, haʻamanaʻo ia tātou ē, ʻua taui tō tātou ananahi, nō te mea ʻo Ietu te tiʻafaʻahouraʻa e te ora. E teie nei, ʻia nā reira aʻe tātou, e haʻamanaʻo tātou teie pane tā tātou e inu nei, tā tātou e ʻamu nei, tōna ia tino tei vāvāhihia nō tātou, nō tō tātou ora, e teie pape vine, te toto tei maniʻi i tatauro i Kalivari, nō tō tātou ora. Teie nei, e ia tātou ʻia ʻatuʻatu teie faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe tātou e hiroʻa, tei roto tātou hōʻē faʻanahoraʻa taʻa ʻē. Faʻanahoraʻa taʻa ʻē, e tā tātou ia e ʻoaʻoa nei. ʻA hoʻi atu e ʻo teie pane nā Pāpā, teie tāpati mea riʻa nei, ʻoaʻoa iti rahi tō teie rūʻau. E au atu ra paʻi e roto i teie mahana tāpati, noa atu ā ʻoia tei niʻa i tōna raʻi i te fare maʻi. ʻOaʻoa. ʻOaʻoa. E roto i tā māua tāʻu parau, tē nā ʻō ra ē, Pāpā, mai te peu noa atu. Mai te peu noa atu paʻi ē, ʻaita tāua fārerei, nō te mea tei roto mātou i te taupororaʻa ʻevaneria. E aha te huru? Nā ʻō mai nei. ʻEiaha ʻoe e hepohepo mai nōʻu. ʻA pohe noa atu e au. E pohe ra vau roto ia Ietu, nō te mea ʻōna te tiʻafaʻahouraʻa e te ora. ʻO tau rā, ʻo ʻoe ʻorometua, faʻaitoito ʻoe tā tātou mau ra tamariʻi, ʻia nehenehe tae taua mahana ra, ʻia nehenehe, e ʻia tiʻa mai tō ʻoutou pāpā, e hiʻo ʻoe mai te peu au complet, ʻua tae pauroa mai. E i roto i teie huru tōna, roto i terā ʻatiraʻa e vai ra i roto ia māua, tau mahana muri nei, muri mai, ʻua faʻaruʻe mai tōʻu rūʻau. E roto i teie parau, e riro, e taʻi rā taʻa ʻē roa. Tē vai ra hoʻi te peʻapeʻa, ʻo vai paʻi e taʻata i te peʻapeʻa i faʻaruʻe mai te hōʻē metua. Terā rā, tē vai ra terā faʻanahoraʻa ʻoaʻoa e te hau, nō te mea ʻua taʻoto tōʻu pāpā i roto ia Ietu Metia. ʻĀmene. E teie parau nō te tiʻafaʻahouraʻa e te ora, nō tātou te Keretetiano teie mahana. E ʻia hiroʻa te fānaʻo e vai ra i roto ia tātou, nō te mea, ʻeiaha tātou rave māmā noa mai te ʻohipa, ʻua au roa terā hiʻoraʻa tā ʻoe, terā paʻi e mau feiā roto i te pōiri faʻaʻao mai. ʻUa ora na vau i te ʻohipa i terā ra tau, e ʻua tae anaʻe mai te taʻata ʻāpī i ʻō ia mātou, nā roto noa mātou i te pōiri faʻaʻao mai. ʻO vai rā te taʻata, e aha tāna hinaʻaro ra, ʻo vai mau na teie. Tae anaʻe rā te taime e matara mai ʻoe rāpae mai roto mai tō ʻoe pōiri, ʻa mātau ai ʻoe te taʻata, e riro i te taʻata maitaʻi teie. Roto i te faʻanahoraʻa te parau nā te Atua, faʻaea na tātou, faʻaea noa nā roto terā mau hae pōiri, faʻaea noa mai ai te parau nā te Atua. Faʻaea na te hōʻē taʻata roto i te pōiri, Philip, tē vai ra tōna manaʻo piʻo. Nō te mea e ʻōpuaraʻa tō roto i tōna upoʻo. ʻAita ʻōna, ʻaita, tē taʻa ra atu te hiʻoraʻa tā hōroʻa atu nei. Roto rā tā tātou tuatāpaparaʻa, tā mātou hopoiʻa, terā mahana i muri mai terā mahana, hepetoma i muri mai terā mahana, ʻia nehenehe tātou pāʻatoʻa haere mai i roto i te parau nā te Atua, nō te mea nā te parau nā te Atua, e tūrama ia tātou i roto i tō tātou mau māramarama, e aha mau na tā te Atua faʻanahoraʻa nō tātou, ʻo vai te Atua, teie ia tā tātou faʻanaho nei, teie hepetoma, e tē tāparu nei ia tātou, ʻa pure, faʻaitoito, nō te mea tē vai ra te tāviri i roto i tō ʻoe rima, e ʻua maoti te parau nā te Atua, pirihia mai mai tā Philip faʻaue ra, ʻaruʻe ra, e te Vārua Maitaʻi, nehenehe tātou, nuʻu tua, māramarama, i niʻa i te parau nā te Atua, e tā mātou ia tautoraʻa, e mahana nō te tāviniraʻa ia ʻoutou e faʻaroʻo mai. Terā. ʻĀmene. Nehenehe tā tātou parau mau taeaʻe, mau tuahine. ʻOia mau, haere rā tātou i mua, tei roto tātou i tā tātou tumu parau, nō teie hepetoma, e nō teie poʻipoʻi, tei roto tātou i te parau, nō te faʻanahoraʻa i te ʻōmuaraʻa i te pāpaʻiraʻa, i te ʻōmuaraʻa mai tātou i teie tuatāpaparaʻa. ʻUa haʻamata mau ʻo Ioane, tā tātou tuatāpaparaʻa, nā roto i te faʻahopeʻaraʻa o te pāpaʻiraʻa a Ioane. E teie, tē hoʻi mai ra tātou i te ʻōmuaraʻa, e te taeaʻe Sam, tē faʻahitihia ra paʻi, e aha te parau i pāpaʻi mātāmuahia e Ioane, ʻia taiʻo tātou i roto i te Ioane i te pene 1, ʻīrava 1, tē nā ʻō ra paʻi ē, i vai na te roto i te mātāmua ra, i te Atua ra hoʻi te roto, e ʻo te Atua hoʻi te roto. E aha te tahi manaʻo nō te ʻiritiraʻa i te tumu parau, nō teie hepetoma e nō teie poʻipoʻi? E mau, taeaʻe Philip, māuruuru. E tōʻu manaʻo mātāmua, tē nā ʻō ra paʻi terā ʻīrava, i vai na te roto i te mātāmua ra. Tē, i niʻa iho paʻi terā taʻo mātāmua ra. I roto i te Pīpīria, ʻaita i faʻaʻitehia mai tōna taiʻo mahana. ʻAita paʻi faʻaʻitehia e aha te tau, e aha paʻi taua tau ra. Teie nei, e ʻite tātou e tau teie nei, terā tau. Nā mua aʻe Ietu i fānauhia mai ai, terā ia hou Ietu. Teie nei, nehenehe tātou e paʻuma, e tuatāpapa Pīpīria, e haere tātou i te ātea roa, e niʻa iho i parau ia Mōte, te tau ora, ʻua ʻitehia e aha te tau ora, ia Aperahama, haere atu ia Noa. Mea, i roto rā te ʻīrava nā ʻō ra, i vai na te roto i te mātāmua ra. ʻItehia taime. ʻAita e tāpura matahiti, ʻaita e tāpura taiʻo mahana e ʻitehia. Tei roto ia i te hōʻē tau mure ʻore, i mūtaʻa iho ra, i te mātāmua ra. Tē nā ʻō ra, i vai na te roto i te mātāmua ra. E roto paʻi te reo Tahiti, te mea maere tātou, terā parau roto. E aha paʻi te roto? Te parau ra, e taʻo, roto i te reo, la parole, e verbe, e aha atu. Roto i te reo Tahiti, tāpeʻa mai te roto. Teie nei, i roto rā i te ʻīrava 14, i reira hōroʻahia mai te tātararaʻa, parau nō te roto. E te haere i reira. Teie nei, i te mātāmua ra. E tē nā ʻō ra, i te Atua ra hoʻi te roto. Teie tiʻa paʻi o te roto, i te Atua ra ʻoia. E te toru o te manaʻo i hōroʻahia mai, ʻo te Atua hoʻi te roto. Te reira paʻi te vāhi e hepohepohia nei, ʻaore e tāfifi rānei, taupupū rānei te taʻata i te fāriʻiraʻa i te reira. Mea hōʻē rā vāhi pāpū tāʻu manaʻo e hōroʻa mai ra, i vai na te roto i te mātāmua ra, e faʻahiʻo atoʻa ia tātou te taime paʻi poietehia ai teie nei ao. Roto i te Tenete i te pene 1, ʻīrava 1, nā ʻō ra, hāmani ihora te Atua i te raʻi e te fenua i te mātāmua ra. ʻAita atoʻa taiʻo mahana i hōroʻahia mai. ʻAita tātou i ʻite e aha paʻi ia, e aha terā taime ʻōtiʻa ra. I vai na. Teie nei, hōʻē ia tau, ʻaita e roaʻa i te taʻata, ʻaita e taʻata i reira i te reira taime, nō te feruri, ʻaita e ʻaivānaʻa, nō te numeraraʻa terā taime haʻamata ai. I vai na te roto i mātāmua, mai te tau e te tau. I vai na te roto. E taua roto ra, i te Atua ra ʻoia. Teie nei, tē vai ra te Atua, tē vai ra te roto. E te Atua iho hoʻi te roto. Te reira te manaʻo tāʻu e tāpeʻa mai ra i roto i te ʻīrava mātāmua. E te ʻorometua paʻi te faʻahohonu atu te manaʻo. E te ʻorometua Jeff, tē ʻite ra paʻi tātou i roto i te hepetoma, tē hinaʻaro ra te haʻapiʻiraʻa, ʻia tuatāpapa tātou, ʻo Ioane tei faʻauruahia mai e te Vārua Maitaʻi, ʻua tē hinaʻaro ra ʻōna e haʻapāpū, e aha te mea tā te Atua i faʻaurua mai iāna, e faʻaʻiteraʻa ia tātou, i te faʻaʻiteraʻa paʻi i roto i terā ʻīrava mātāmua o te Atua i vai na i mātāmua ra. ʻOia hoʻi, e tē vai ra te tahi atu mau manaʻo i muri mai. E aha te manaʻo mātāmua e nehenehe? Mea rahi roa te manaʻo nehenehe e tātara mai i roto i te tātararaʻa tā tātou. Terā rā, e hoʻi ā vau i teie arataʻiraʻa manaʻo a Anselme, e hoʻi anaʻe mai tātou i te ʻōmuaraʻa ra, i te parau nā te Atua, te mea ʻo tē nehenehe e tauturu mai ia tātou, e hoʻi tātou i te Tenete, te pene 1, te ʻīrava 1, mai te taiʻohia mai ʻāruʻe ra, hāmani ihora te Atua i te raʻi e te fenua i te mātāmua ra. I roto i tō tātou hiʻoraʻa, e ʻoi tātou ʻia hiroʻa pāpū ē, ʻo te Atua, e ʻere ʻōna i roto i te faʻanahoraʻa taʻata. Tei niʻa aʻe ʻōna te mau mea atoʻa, ʻaita tōna haʻamataraʻa, ʻaita tōna hopeʻaraʻa. Mea rahi roa te mau ʻīrava haʻapāpū ra ia tātou, ʻaita rā tātou e, ʻaita e roaʻa te taime nō te faʻahohonu atu ā. Terā rā, e hoʻi anaʻe mai tātou i te piti o te ʻīrava, roto hoʻi i te Tenete, te pene 1 e te ʻīrava 2, pene 1 e te ʻīrava 2, tē nā hea ra. Tē nā ʻō ra, tē vai anoano noa ra te fenua, ʻaore e faufaʻa. Hiroʻa anaʻe tātou, tē vai anoano noa ra te fenua, ʻaore e faufaʻa. E? ʻIa faʻaea tātou, e huti tātou te hau, e hiroʻa tātou, e aha rā te hauhonuraʻa o te parauparauhia mai nei. Vai anoano noa ra te fenua, ʻaore e faufaʻa. ʻAita tō tātou faufaʻa. ʻAita hōʻē. ʻO vaivai noa aʻera te fenua. E muri mai tē nā hea ra, e te pōiri hoʻi i niʻa iho i te ʻiriātai. ʻIriātai. Anoano, pōiri, ʻaita e faufaʻa. Nā te Atua ʻāfaʻi mai nā roto i te mana o tōna parau. ʻĀmene. Te ora. Parau na te Atua, e ʻia taiʻo tātou i muri mai, e ʻua parau ihora te Atua, ei marama. Marama ihora. E reira tātou, ʻia pārahi aʻe tātou, e feruri ai tātou, i niʻa paʻi i te mana paʻi o te parau nō ʻō mai te Atua ra. ʻIa nō tōna parau ra. ʻUa tupu te parau. E teie nei, hoʻi mai tātou i tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie mahana. Tē nā ʻō ra paʻi tā tātou ʻōparau i te Pīpīria Tahiti ē, nō te roto i te riroraʻa mai ei taʻata nei. Teie nei, I riro paʻi tātou i te nā ʻō ē, e aha paʻi te tumu parau tā tātou tuatāpapa nei? E aha paʻi ʻaita i tuʻuhia mai e te ʻōmuaraʻa o tā tātou tuatāpapa nei? E ʻua haʻamata mai tātou nā i te hopeʻa. E tē hoʻi mai ra tātou i te ʻōmuaraʻa o te tuatāpaparaʻa. Tē vai ra hoʻi te tātararaʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama mai e aha te tumu i nā reira ai. Terā rā, i roto i te, i vai na te roto i te mātāmua ra, i te Atua ra hoʻi te roto, e ʻo te roto hoʻi, e ʻo te Atua hoʻi te roto. ʻO vai paʻi i roto ia tātou e ʻore e tāfifi. ʻIa nehenehe e feruri huahuru e teie mau tātararaʻa e parauhia mai nei i ʻō nei. ʻAru aʻera tātou e tātara roa ai, ʻia nehenehe tātou e hiʻo. Hou rā tātou e tāpae atu ai i te faʻahoperaʻa o teie manaʻo poto, e ʻia tātou e hiʻo. I te taime ʻa poiete ai te Atua te raʻi e te fenua, mea faʻanaho maitaʻi ʻoia. ʻUa parau, e ʻua tupu. I muri mai i terā mahana, ʻua parau, e ʻua tupu. Tae ra mai i niʻa i te taʻata, ʻaita te Atua faʻaʻohipa tōna vaha, ʻua hāmani rā e tōna rima. Te rima. E haʻapuʻe mai nei teie aho ora i roto i te ʻāpoʻo iho o te taʻata, e riro mai e taʻata ora. Taʻata ora. ʻĀmene. I te taime tātou e hiʻo ai, mea nāhea tātou i te oraraʻa mai, Philip, e repo puehu noa tātou. Te faʻanahoraʻa repo puehu, i roto i te tātararaʻa te reo mea Hepera, Adama. Te reo matara mai e Adam, Atamu. Tā tātou mātou. ʻIa tuatāpapa na rā tātou te parau nō te repo, e repo puehu. E aha paʻi te Atua rave i te repo puehu? ʻUa pupuhi ana ʻoe te aho, mea, te mataʻi i te repo puehu, e aha paʻi tupu? Purehu ē. E purehu ē. E purehu ē. Te tiʻaturi ra tātou te parau. Te Atua rā, roto i te faʻanahoraʻa, tē haʻapāpū mai ra, nō hea ʻoe e tātararaʻahia mai. E ʻia tātara huʻa tātou, ʻia au te mau ʻaivānaʻa Hepera. Tē nā ʻō ra rātou. ʻAita noa te repo e riro e repo ʻaraea ʻuteʻute, e repo puehu, faufaʻa ʻore. E au ra paʻi e miti i te huru. ʻAita hōʻē mea maitaʻi e nehenehe e matara mai nō roto mai te repo. E au ia tātou te taʻata teie mahana, ʻia hiʻo maitaʻi, te raveraʻa mai te Atua teie faʻanahoraʻa nō tātou, ʻaita ʻōna haere i mea hōʻē repo ʻereʻere maitaʻi nō te upoʻo raro aʻe te tumu māpē, ʻia tanu ʻoe e te māʻa e hotu hoʻi. ʻUa rave mai ʻōna hōʻē repo ʻaraea. ʻAraea. ʻUteʻute. Te mau māmā faʻaroʻo mai nei, e haere ʻoutou e ʻohi mai teie repo nō te tanu tā ʻoutou tiare. Nā mai hoʻi ʻoutou e faʻanahoraʻa pōiri teie ʻorometua. Te Atua, tē faʻahiroʻa mai nei ia tātou roto i te tuatāpaparaʻa, tō tātou faʻaʻite. E. Faufaʻa ʻore. Faufaʻa ʻore. Haere ʻoe e huti tō ʻoe reva mutumutu i hea. Roto i te tuatāpaparaʻa, hiroʻa repo ʻuteʻute, repo ʻaraea, repo puehu. E nō te aha, tē nā ʻō ra paʻi tā mau feiā ʻaivānaʻa, e aha paʻi tumu te Atua rave i te repo puehu? ʻIa mau na mai terā repo puehu roto tō ʻoe rima, Philip, Anselme. Mau ānei roto tō ʻoe rima te repo puehu? E purehu ʻōna nā roto te rima. Te haʻapiʻiraʻa i muri mai, ʻoia hoʻi, ʻua rave mai te Atua te repo faufaʻa ʻore, e purehu mai nā roto i tōna manimani rima, nō te faʻaʻite ia ʻoe e ʻou, e ʻaita ʻōna mau ra ia tātou e faʻaoti mai tāna hinaʻaro nō tō ʻoe ananahi, nā roto anaʻe ʻoe i te rima o te hōʻē taʻata, e au ra ia ʻaita te taʻata e mau mai te ʻere ia ʻoe, te taʻata ia ʻoe. ʻUa hōroʻa, nā roto i te rave, tē faʻahiroʻa mai nei te Atua, tē hōroʻa ʻōna i te tiʻamāraʻa roto ia ʻoe, ʻia vai roto i tōna ʻapo rima, ʻaore ʻia purehu atu nā te ʻaoʻao. Auē, ʻia haʻapiʻiraʻa. Tiʻa ʻoe nō te faʻaotiraʻa. Faʻaotiraʻa, ʻāmene. Teie nei, ʻia roto anaʻe tātou te faʻanahoraʻa, haere mai ia tātou i ʻō, ʻia nehenehe tātou e hiroʻa, ʻo vai mau na te Atua, e aha tāna faʻanahoraʻa nō tātou. Nō te mea ʻua hōroʻa ʻōna i te tiʻamāraʻa, ʻia purehu aʻe tātou nā roto i tōna ʻapo rima. Te tumu ia tō tātou Metua Mātāmua i faʻaoti ai, te faʻaotiraʻa tāna i rave, taʻa ʻē roa i tā te Atua e faʻanaho, te tumu ia tātou e faʻaruru ai te parau nō te pohe, nō te mea ʻua riro te pohe e utuʻa nō te hara. Terā rā, nō tōna here fāito ʻore ia tātou, ʻua tono mai ʻoia tāna tamaiti fānau tahi. ʻIa pohe i niʻa i te tatauro nō tō tātou hara, ʻia nehenehe tātou, ʻia, nā hea e parau nei, ʻia faʻaʻore tā tātou hara e hoʻi faʻahou mai i te Atua ra. E ʻere paʻi nā roto i tō tātou ʻaravihi, tō tātou māramarama, tō tātou pūai faufaʻa ānei, e nehenehe tātou hoʻi mai ia Ietu ra, tā tātou, ʻua au roa tāʻu taiʻoraʻa, tā ʻoe ʻīrava nō te hepetoma, e maʻiri aʻe nei. Tē nā ʻō ra paʻi te hopeʻaraʻa o te ʻīrava ē, roto tā tātou māramarama ra, tiʻaturi ānei ʻoe? Tiʻaturi ānei ʻoe? Tiʻaturi ānei ʻoe? Te reira tā tātou hepoheporaʻa teie mahana, tā tātou, teie nei, nō te mea ʻua hara, ʻua pohe, e au atu ra i te Atua i haere roa mai, ei roto, ei rotopū, e ʻia nehenehe ʻa parau mata e mata. Mata e mata. Māuruuru maitaʻi e te ʻorometua Jeff. Terā, tē ʻiriti ra tātou i tā tātou tuatāpaparaʻa e te taeaʻe Anselme, ā? ʻOia hoʻi, i te mātāmua ra, i vai na te roto, e mai te mea ra, tē hoʻi riʻi noa mai ra tātou i roto i terā tumu parau i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, te tiʻaraʻa atua o te Atua. ʻIa taiʻo tātou mai te ʻīrava 1 tae noa atu i te ʻīrava 5, e taiʻo mai vau nō tātou, nā ʻoe e tātara mai. I vai na te roto i te mātāmua ra, i te ʻīrava 1, i te Atua ra hoʻi te roto, e ʻo te Atua hoʻi te roto, i te Atua ra hoʻi ʻoia i te mātāmua ra, i te ʻīrava 2. Te ʻīrava 3, nāna i hāmani i te mau mea atoʻa nei, ʻaore roa ē, e ʻere ʻoia i te hōʻē mea i hāmanihia. ʻĪrava 4, tei roto iāna te ora, e taua ora ra, tō te taʻata ïa māramarama, terā ïa tā te ʻorometua Jeff i tātara atu nei i nā ʻō nei, te ʻīrava 5, i ʻanaʻana mai na te māramarama i te pōiri, ʻaita rā te pōiri i fāriʻi atu, e te taeaʻe Anselme. ʻOia, māuruuru te Philip, e mea faufaʻa rahi roa, ʻaita Ioane e faʻaʻite noa mai, e vai na te roto, e haere atu, tē vai ra te tahi mau tātararaʻa, haʻamāramarama, haʻapāpūraʻa faʻahou, tā Ioane hōroʻa ra. Tā tātou paʻi e nehenehe e ʻite i roto i te ʻīrava 2 ïa. I te Atua ra hoʻi ʻoia i te mātāmua ra. Te piti ra ïa te taime tōna haʻapāpūraʻa. Tā i roto i te ʻīrava mātāmua, i vai na te roto i te mātāmua ra, i te Atua ra hoʻi te roto. E teie i roto i te ʻīrava 2, tē nā ʻō ra, i te Atua ra hoʻi ʻoia i te mātāmua ra. ʻIa tāpiti ana te Pīpīria i te parau, te hōʻē parau, te tahi ā haʻapāpū, haʻapaʻari faʻahou atoʻa paʻi ïa. E pinepine Ietu i tāna parau, ʻāmene, ʻāmene, e parau atu ia ʻoutou. ʻIa tātaʻipiti ana e parau ra, hinaʻaro nei Ietu e haʻapāpū maitaʻi terā parau tāna e hōroʻa ra. E ʻo Ioane atoʻa tāʻu hiʻo ra i roto i te ʻīrava 2 nei, tē haʻapāpū faʻahou ra, tē turu faʻahou ra, e piti paʻi ïa pou teie e turu nei ïa, i te Atua ra hoʻi ʻoia i te mātāmua ra, ʻoia, terā roto, te roto. Vaiiho atu te tuaʻana te ʻorometua, e haere ana mai i roto i te ʻīrava 3, tē nā ʻō ra, nāna i hāmani i te mau mea atoʻa nei. ʻOia, nā vai, nāna. Terā roto, terā roto. E tā Ioane haʻapāpū mai, i te Atua ra hoʻi ʻoia. Nā taua roto ra, nāna i hāmani mai i te mau mea atoʻa nei. E ʻaore roa e ʻere ʻoia i te hōʻē mea i hāmanihia. Teie nei, tē tiʻa ra ïa, tē haʻapāpū atoʻa ra i tāʻu hiʻo ra, tē haʻapāpū atoʻa ra ʻo Ioane, nō teie roto nei, tā tātou i ʻite mai ra ē, ʻoia atoʻa te mana poiete, tei roto atoʻa paʻi ʻōna te faʻanahoraʻa, nō te hāmaniraʻahia te mau mea atoʻa. E mea pāpū maitaʻi te parau, e ʻaore, nāna i hāmani i te mau mea atoʻa nei, ʻaore roa ē, e ʻere ʻoia i te hōʻē mea i hāmani. ʻAita ʻōna, i roto i tō taime hāmaniraʻa te mau ʻohipa atoʻa, tā te Atua Metua i roto i tāna parau, te reira atoʻa teie roto nei. Te tahi haʻapāpūraʻa rahi, teimaha maitaʻi, nā hea, hinaʻaro ai ia tātou e faʻaturori i teie tiʻaraʻa tō te roto. ʻAita paʻi e tiʻa ia tātou e faʻaturori i te manaʻo taʻa ʻē noa atu, e piti teie pou haʻapāpūraʻa, te mea haʻaʻite ra i te ʻo Ioane, i te Atua ra i mātāmua ra. Te tahi manaʻo tō ʻoe. Māuruuru e te taeaʻe Anselme, e te ʻorometua Jeff. Mai te mea ra, ʻia hiʻo na ʻoe i nā ʻīrava mātāmua e toru. ʻIa taiʻo i te ʻīrava mātāmua, i vai na te roto i te mātāmua ra, i te Atua ra hoʻi te roto, e ʻo te Atua hoʻi te roto. Mai te mea ra, e haere mai i te ʻīrava 2, i te Atua ra hoʻi ʻoia i te mātāmua ra, e haere mai ʻōna e haʻapāpū i te ʻīrava i niʻa mai. E ʻia taiʻo na ʻoe i te ʻīrava 3, nāna i hāmani i te mau mea atoʻa nei, ʻaore roa ē, e ʻore ʻoia i te hōʻē mea i hāmani. Haere mai te ʻīrava 3, haʻapāpū te ʻīrava 2, e haʻapāpū faʻahou te ʻīrava 1. Tē ʻite ra tātou ē, tē hinaʻaro ra ʻo Ioane e haʻapāpū mai ia tātou ē, terā Ietu i haere mai, e te Ietu tā tātou, tāʻu e hinaʻaro e faʻaʻite atu ia ʻoutou, te Atua iho, teie e fā mai nei. E fā mai nei. Taua Atua, ʻo taua Ietu ra tāʻu hinaʻaro ʻia ʻite ʻoutou. E aha te tahi manaʻo? E, ʻoia, māuruuru maitaʻi nō teie uiraʻa, terā rā hinaʻaro haʻatītīʻaifaro hōʻē mea i roto ia tātou ʻoutou. E ʻo te hepohepo ra Anselme Maruera, nā ʻō ra ē, nā te ʻorometua e tātara mai. Hū nei i te ʻamuraʻa, ʻaita e ʻaivānaʻa. Te ʻaivānaʻa e arataʻi ra ia tātou, e arataʻi ra ia tātou te Vārua Maitaʻi. Tē vai ra te tahi mau faʻanahoraʻa, e ʻorometua noa atu ai te tahi ʻaore te tahi. Mai te peu nā te Vārua Maitaʻi e faʻatupu ra terā manaʻo i roto i tō tātou vaha, ʻia au te mea tā te mata e taiʻo ra. ʻO ʻōna tō tātou ʻorometua, ē? Amen. ʻIa tātou taiā nā ʻō ra ē, nō te mea ē, i roto i tāʻu faʻaitoitoraʻa te tāpati mea riʻa nei. Tē nā ʻō ra paʻi vau ē, tē haʻamanaʻo ra vau tōʻu pāpā, nā ʻō ra i terā tau ē. I riro na vau e tiʻa i ʻĒtārētia Fataua, e hia matahiti. Nā ʻō ra atu e pāpā hōʻē mahana, tē piʻi mai ra te Atua e haere tāvini. Iāna, e haere i ʻorometua. E aha atu ā ia tuatāpapa, ʻaita e ravaʻi te reira. Te reira tā ʻoe e rave nei terā tāpati i muri mai, tāpati faʻaitoitoraʻa, ʻua ravaʻi noa te reira. E i roto i tāʻu faʻaitoitoraʻa, tē arataʻi ra terā manaʻo i paʻi te faʻanahoraʻa ē. ʻIa feruri na tātou i te parau paʻi nō tō tātou fenua i Pōrīnetia nei. Hōʻē ara rahi, e hōʻē ʻāʻano i ʻEuropa. 118 motu. ʻOia mau, ʻua rahi aʻe te miti i te fenua marō. Terā rā, i roto i te faʻanahoraʻa o te ʻĒtārētia ʻAteveni te Mahana Hitu, e 66 ʻĒtārētia e pupu e vai nei. 18 nā e ʻorometua. E maraʻa iāma. ʻAita e haere. Terā rā, e hoʻi na mai tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, nehenehe e parau ē, nā te Pīpīria noa hoʻi tātara iāna iho. Mea faufaʻa roa te parau. Nō te aha, i parau ai vau ē, nā te Pīpīria e tātara iāna iho, e te haʻapāpū ra, e te turu ra o terā manaʻo tō Osema Aru, e te faʻahitiraʻa ē. I te taime, i taiʻo na tātou i te parau a te Atua, tē vai ra te tahi manaʻo, tē matara mai ra ʻa tahi, ʻa piti, ʻa toru paha. Tāpaʻo faʻaʻite, mea faufaʻa te parau e ui ʻapohia mai. ʻEiaha tātou taiʻo māmā noa. ʻIa tuatāpapa tātou tā tātou Pīpīria, mau feiā ʻaita i tūramahia ra, ʻaita e hinaʻaro ra haere i te parau nā te Atua. Mai te peu rā ʻua faʻanaho tātou tō tātou oraraʻa faʻaea. E ani te Vārua Maitaʻi, tuatāpapa. E noa atu ā paha i tā tātou māramarama teie mahana. Ananahi. Ananahi, ananahi atu. ʻAore i te mahana, e roa e ria tātou nā ʻoe Filipe. ʻAi. ʻO taiʻo na vau ia. ʻA te reira tūrama mai e. Tē haʻamanaʻo ra ʻoutou terā taʻata Masiano. Tē nā ʻō ra paʻi Masiano, mai te peu paʻi tē ʻite ra, e aha atu ā ia ʻoutou. E mata tō tātou, taiʻo tātou. Roto i te uiraʻa e uihia mai nei, e ui ia tātou i ʻapo mai teie, terā Atua, e faʻahitihia ra nei. Tei roto na, nāna i hāmani te mau mea atoʻa nei, ʻaore roa e ʻere ʻoia. ʻOia i te hōʻē mea i hāmanihia. Te vāhi peʻapeʻa teie mahana, mea rahi roa roto i te faʻanahoraʻa Teretetiano. Faʻahiti ra e Teretetiano rātou, e te tiʻaturi ra ia Ietu ei faʻaora, ʻaore rā, ei perofeta paha, ʻaore ʻaita paʻi i terā faito Atua ra. Te reira te fifi. Mai te peu e faʻahuru ē tātou i te faʻanahoraʻa e faʻataʻahia mai nei i roto i te parau nā te Atua. ʻEiaha tātou māere ʻāruʻe iho, upoʻo iho. ʻAita tātou i te ʻāvaʻe ʻia faʻahou. Haʻamanaʻo roa te hōʻē mahana, tē niuniu mai nei terā taeaʻe tōʻu tāvana i mai te upoʻo. Tāpapa atu ra ia ʻoe Punaʻauia, nā niʻa i te upoʻo hopu, tē tāpapa ra tāua e huahine. Tāpae mai nei hoʻi, poti ʻāpī roa, nā mai nei, e au, nā ʻoe paina, terā te ʻāvaʻe ʻia. ʻUa rohirohi vau, ʻaita au ʻotoʻoto, toʻotoʻo vau, pae hora, tīpae tāua i mea, Mataʻireʻa. Nā tō ia ʻoe haʻapeʻapeʻa. Pae rā mai tō tāʻau, nāʻu faʻahoro. E pau mai nei pae hora, haere mai nei tō parahata i niʻa, nō te mea te poti hopu i niʻa ʻoe paina, e te ātea paʻi ʻoe, e. Nā mai nei, ʻaita tātou tāpae, nā tō rā hoa. ʻAita te fenua faʻaroʻo mai mua. Tei niʻa hoʻi te ʻāvaʻe ʻia. Nā mai nei, terā hoa tā tāua ʻāvaʻe ʻia. Nā tō ʻere terā tāʻau e parau mai nei. Nā mai nei, ā, ʻua te ariʻi. Nā tō, ā, ʻua hope tā ʻoe mea nūmera hōroʻa mai. Nā mai nei, ʻaita tāʻu nūmera hope, tā ʻoe rā ʻoe ʻia ʻua hope riʻi. E, nei vau rā mai māua, nā mai nei, e rā ʻo Mataʻireʻa ʻaita ʻo. Tīpuʻu mai nei, nō te hoʻi mai i te fenua, ʻauaʻe paʻi ʻo i te māua te fenua. ʻAuaʻe tō ara mai. ʻIa faʻahoʻi mai tātou te hiʻoraʻa i te parau nā te Atua. ʻIa hoʻi anaʻe mai tātou i te parau nā te Atua, e vaiiho tātou, faʻahaʻehaʻa tātou. Repopu e hau nō tātou, ā. E vaiiho tātou nā te Vārua e arataʻi. Taiʻo na tātou, noa atu hōʻē taʻata pōiri roa. E aha, ʻaita e nehenehe e māramarama, e māramarama hoʻi. E ʻua rave ʻino te reira nō te turu mai ia tātou, ʻia nuʻu i marū noa roto i tā tātou tuatāpaparaʻa. Te faʻaitoitoraʻa nā tātou hoʻi mā, mai te mea te faʻaroʻo mai ra ʻoutou ē, tē vai ra terā hepohepo e nā ʻō ra, vaiiho noa nā te ʻorometua paha e tātara mai, ʻaore nā terā haʻapiʻi pū, hape, e hape, e hape te reira. Nā tātou e tuatāpapa, nā tātou e hiʻo, nā tātou e faʻaito, e ʻia taiʻo na tātou, e ʻua haʻamāramarama mai te Vārua Maitaʻi ia tātou, e ʻere e tupu e terā tauiraʻa roto ia tātou, e nuʻu marū noa ia tātou i niʻa i te hōʻē faʻaito, nā ʻō na mai Anselme, e! Tē parau ra māua Anselme ʻāruʻe, nā ʻō mai nei Anselme, ʻaita tāʻu certificat, nā ʻō atu ra, tā ʻoe e hiʻo ra, e hiʻo ra ʻoe ia ʻoe roto i te faʻanahoraʻa te parau nā te Atua, ʻua bac plus 12 ia ʻoe. Tē taʻa ra ia tātou i te temeio paʻi. Non, ʻia faʻahiti paʻi tātou i te temeio, tā te parau a te Atua e nehenehe e faʻatupu roto i tō tātou oraraʻa, hōʻē teie hiʻoraʻa, e mea rahi atu ā te hiʻoraʻa, terā rā, tē peʻapeʻa mai nei au, mai te peu ʻaita paʻi tātou e fānaʻo ra te fānaʻo. Tē vai ra te parau roto i tō tātou rima, faʻaitoito. Tē ora ra tātou, ʻa taiʻo, ʻa pure, e ʻua tāpae tātou. Māuruuru, māuruuru e te ʻorometua, te mau parau faʻaitoito. Terā, tei roto tātou i te parau o te parau, parau a te Atua. Te roto, te roto. Te roto. Tē nā ʻō te pāpaʻiraʻa te tahi paʻari. E ʻua ʻite tātou ē, te taʻata paʻari, tā te Pīpīria e faʻahiti ra ʻo Toromona. Te pāpaʻiraʻa ʻōna i roto i te Māteri. Māteri te pene 8, 22, e tae roa atu i te 27. Nō te haʻapāpū paʻi i te parau, te parau tā te Atua. E au hoʻi te manaʻo e hōroʻahia mai ra e te ʻorometua Jeff. Tē nā ʻō ra ʻo Toromona i roto i te Māteri te pene 8, ʻīrava 22. Ia Iehova rā vau i haʻamata ai ʻoia i tāna ʻohipa. ʻO here mā, mea rahi teie parau a te paʻari. Hou tāna mau ʻohipa, mai tahito mai ā. Mai tahito mai ā. ʻĪrava 23. ʻUa faʻatāhinuhia vau mai tahito mai ā, hou te haʻamataraʻa i te ʻohipa nei, hou te fenua nei. E paʻari terā e parau ra, ʻo Toromona terā e parau ra. ʻĪrava 24. ʻAore hoʻi i miti ra, i fānau na vau, ʻaore hoʻi e pape rahi i te pihaʻaraʻa. I vai na vau. Te parau ra, te parau nā te Atua i roto i te Ioane, e? I vai na te Atua. Mai te mea ra te haʻapāpū atu ra ʻo Toromona ē, ʻua ʻōpua-aʻe-na-hia tōna parau, hou te mau mea atoʻa i faʻanahohia, i te reira tātou i te paʻari e vai ra, i roto i te pāpaʻiraʻa tā Ioane e hōroʻa mai ra, ʻae, ʻīrava 25. I tātumuhia te mau mouʻa, ʻaita hoʻi te mau ʻāivi i fānau na vau. ʻĪrava 26. ʻAita hoʻi ʻoia i hāmani i te fenua, i te mau vāhi ātea ra, e te hōʻē huaiti repo o te mau fenua, o te fenua nei. Iāna i haʻamau i te mau raʻi ra, tē vai ra vau, iāna i tāpaʻo i te moana e ʻati noa aʻe. Hoʻi pinepine mai terā parau tā Toromona, i vai na vau. Mai te mea ra, tō tātou parau, mai tā te ʻorometua hoʻi e parau atu ra, ʻua ʻite ātea te Atua. I vai na te Atua. Nō te mea, ʻia parau tātou ē, i vai na te roto i te mātāmua ra, ʻaita e mea e arataʻi, ʻaita tōna ʻōmuaraʻa, ʻaita tōna e faʻahopeʻaraʻa. Terā ia te manaʻo, e ʻere ānei, e te taeaʻe Sam, e vai ra i roto i te arataʻiraʻa o te parau tā Ioane. Tā Ioane hinaʻaro e faʻahiti ia tātou, teie nei, hoʻi nei mai tātou mua i te ʻīrava 4, tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 4, tei roto iāna te ora, i roto i te roto. I roto i te pene parau nei, tei roto iāna te ora, e taua ora ra ʻo tō te taʻata ia māramarama. Teie nei, haere tiʻa tātou i vāhi e hia, e ʻimi ai te parau nō te ora, tei roto iāna, tei roto i te roto. E te roto ra o te parau ia nā te Atua e vaiihohia mai, e arataʻi ra ia tātou i teie mahana. E mai tā e faʻahiti ra te parau atoʻa ra Toromona, i roto i tāna mau pāpaʻiraʻa, ʻo Tavita. E rā mai paʻi tā ʻoe parau. Tōʻu nei haereʻa, e tiʻa ra, tōʻu nei ʻēʻa, e tiʻa ra mai tōʻu nei haereʻa. E riro hoʻi ia te parau nā te Atua, ei māramarama nō tātou. E aha terā māramarama mai tāʻu e ʻite ra i te mau tiare i mua iāʻu. Terā rā māramarama i te pae vārua te ʻite ra, ʻo Ietu. E Metia ʻoia, faʻatāhinuhia e te Atua Metua, e Metia ʻoia, e tamaiti ʻoia nā te Atua. E ʻoia te parau nō te faʻanahoraʻa o te ora o te taʻata, tā te Atua e hōroʻa mai, tā tātou i ʻite i roto i terā Ioane pene 3 ʻīrava 16, ʻo Ietu, ʻoia i pohe nei te tātauro, ʻua tuʻuhia te mea nama, ʻua tiʻa faʻahou mai ra. Te mana ia o te Atua, te au te māramarama o te ʻāʻau taʻata nei, ʻia hiroʻa paʻi i te pae vārua. ʻImi noa nei tātou te ora, pauroa te taʻata e ʻimi nei tātou ʻia maitaʻi tō tātou oraraʻa, tē haʻapaʻo noa ra tātou te rahiraʻa te taime, te oraraʻa pae tino, mea fafau mai ra te parau nā te Atua, terā oraraʻa fānaʻo, te ora mure ʻore i te pae vārua, e tei roto anaʻe ia Ietu. E tā Ioane e hinaʻaro e faʻafānaʻo ia tātou, ʻia ʻite, e ʻia fāriʻi tātou, teie roto e faʻahiti nei, ʻo Ietu Metia ia, te Tamaiti a te Atua, e ʻaita atu. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi e te ʻorometua Jeff, te pāpaʻi atoʻa ʻo Pauro i roto i te tahi manaʻo tāna i hōroʻa mai ra, i roto i te Firipi pene 2 ʻīrava 6. Tē nā ʻō ra paʻi ʻo Pauro ē, ʻo te huru ia ʻoia nō te Atua ʻo Ietu terā e faʻahoʻi ra. E ʻaore ʻoia i parau, e haru tōroʻa ʻia faito ʻoia i te Atua. Lui qui était vraiment divin, il ne s'est pas prévalu d'un rang d'égalité avec Dieu. Tē ʻite ra paʻi, noa atu ā paʻi ʻo Ietu, te Atua, tē nā ʻō ra Pauro ʻaita paʻi ʻōna e faʻahou, Atua ia. ʻOia, e haʻapiʻiraʻa hohonu, ā? Māʻa pōʻara māhanahana teie, ā? Ia tātou, e rite tō tātou nātura taʻata i te taime e haere tātou, ʻaore e piʻihia mai nei te tahi tiʻaraʻa, ʻaita, ʻōrua nei te pitaote. ʻŌrua nei te pitaote, ʻo vai vai aʻe hoʻi tātou. Tei roto terā nātura o te taʻata hara. E ʻere paʻi terā te faʻanahoraʻa nō ʻō mai te Atua ra. Roto i te taiʻoraʻa a Philip, roto i te manaʻo o Pauro, tē faʻahiroʻa mai ra tātou i te faʻanahoraʻa a te Atua roto ia Ietu, ʻaita paʻi terā faʻateitei. Tei roto noa te haʻehaʻa. Te auraʻa mau ra. Nehenehe ʻōna faʻateitei iāna e faʻatiatia. Nō te mea, ʻaita e nehenehe pātoʻi i te manaʻo, ʻua tano hoa. Mau mea atoʻa nō roto mai iāna. Mau mea atoʻa nō roto mai iāna. E ʻinaʻi mai tātou i te pāpaʻiraʻa a Ioane i te pene 1, e te ʻīrava 12, tē nā hea ra. ʻAore e taʻata i ʻite i te Atua, ʻo te tamaiti fānau tahi ra i niʻa i te ʻōuma o te Metua ra, ʻoia tē faʻaʻite mai iāna. E te vāhi faʻahiahia, ʻaita i te mea ʻua ʻapo mai te ʻura o te taʻo. ʻOia, nā, te tamaiti, ʻo te tamaiti fānau tahi ra i niʻa i te ʻōuma o te Metua ra. Te ʻevaneria tā tātou faʻahiti nei. E ʻere ānei teie pipi ʻo tei tūruʻi i niʻa i te ʻōuma o tōna fatu? Ioane. Roto i te ʻoia mau, ʻo Ioane. Taʻa ra ia tātou. Roto i te ʻatiraʻa, ʻeiaha tātou haere roto i te feruriraʻa ʻaivana, scientifique ānei, ʻaore rā. Te faʻanahoraʻa e faʻahitihia mai i mua ra tātou i te tuatāpaparaʻa tā tātou. E tātara atu nā roto i te reo pāpā, nō te mea ʻaita e roaʻa ra iāʻu e nā roto i te reo Tahiti. C'est un cœur à cœur avec Dieu. ʻOia hoʻi, tō tātou tūpaʻiraʻa māfatu, tūʻati nei te tūpaʻiraʻa māfatu o tō tātou Atua. ʻIa nā reira anaʻe tātou i tuatāpapa te ʻevaneria a Ioane, e riro tātou i te piritua i te faʻanahoraʻa o te Atua, e te faʻanahoraʻa maitaʻi roa tāna ʻōpua nō tātou. ʻĀmene. ʻIa riro mai tātou, e aha? Ei tamariʻi nā te Atua. Auē ia parau faʻahiahia nō tātou, e ʻere ānei? E tiʻa ra atu paʻi te parau a Pauro, ʻaita ʻoutou i ʻite e hiero tō ʻoutou tino nō te Vārua Maitaʻi, e rere ia te Atua pārahi roa mai ai, nō te arataʻiraʻa. Te taime e fāriʻi ai tātou. Tē fāriʻi ana tātou te Atua i te tātou. Te parau ra, ʻaita ʻoutou i ʻite e hiero tō ʻoutou tino nō te Vārua Maitaʻi, e pārahi roa mai ia te Atua. Te pāpaʻiraʻa, te pāpaʻiraʻa tāʻu e faʻahiti ra, pāpaʻihia i te Torinetia 1, pene aha? E piti te mea faʻahiti. E tē faʻahiti ra paʻi te manaʻo nei ē. Roto i te tātararaʻa Hereni. ʻUa tātarahia terā parau hiero, nō te mea, tei reira tātou fārerei i tō tātou Atua. Roto rā i te taʻo Hereni tā Pauro i māʻiti, tē nā ʻō ra paʻi ʻoia, naos, nā roto i te reo Hereni. Naos. Ancien, mea aha te auraʻa te parau. ʻAita noa tō tātou tino e riro e hiero. ʻUa māʻiti anaʻe ra ʻōna terā parau naos, ʻoia hoʻi, i roto i te hiero, terā vāhi moʻa roa aʻe o te hiero. Tē taʻa ra ia tātou, tē nuʻu atu ra ia tō tātou māramarama roto i te parau, ʻaita ānei ʻoutou i ʻite ʻua riro ānei ʻoutou e hiero. E te hiero, i roto i te hiero, terā vāhi moʻa roa o te hiero. Hohonu atu ai. Hohonu atu ai. E faʻahoʻi anaʻe mai tātou i niʻa i tō tātou tino. E aha ia te auraʻa te parau. Terā vāhi moʻa roa, roto i te hiero, terā ia vāhi i niʻa i tā tātou upoʻo. Faʻahoʻi anaʻe mai tātou i niʻa i tātou, terā vāhi moʻa roa tō tātou tino, tei ʻō nei. I ʻō nei tātou e faʻatupu ai te mau mea moʻa, ʻia nehenehe te Vārua Maitaʻi e pārahi vārua roa mai roto iā ʻoe. Mai te peu roto i tō tātou upoʻo, nō te mea, nā mua ʻoe parau, e hōʻē parau, tei roto i tō ʻoe roro nā mua faʻanahoraʻa. Parau nei tātou hōʻē parau tano ʻore. ʻUa hāmani anaʻe. ʻUa hāmani anaʻe. Mai te peu ʻua hāmani anaʻe ʻoe hōʻē mea ʻaita e tū ra i faʻanahoraʻa a te Atua. E pārahi mai ānei te Vārua Maitaʻi i roto iā ʻoe? ʻAita paʻi. Mea rahi roa te haʻapiʻiraʻa, e roto i tā tātou tuatāpaparaʻa teie mahana, nā ʻoe e faʻaoti mai tā tātou mea mau uiuiraʻa, ʻaore ʻua tāpae te hora. E 8 noa miniti e toe ra, e tāmata tātou e pūʻohu roa i nā pene e pae. I ʻanaʻana mai nā te māramarama i te pōiri, ʻaita rā te pōiri i fāriʻi atu, e te taeaʻe Sam. ʻAita ānei te reira pōiri e vai noa nei ia i teie mahana. Mai tā te ʻorometua e parau i nā ʻō nei. E ʻeiaha noa te feiā i rāpae. Mau Teretitiano noa rā. ʻAita ānei hoʻi te reira pōiri e vai noa nei. Māuruuru taeaʻe Philip, i tuatāpapa ia tātou e hōroʻa atoʻa mai, mau faʻatere ia tātou e tuatāpapa te haʻapiʻiraʻa tāpati, e haʻapiʻiraʻa nā mua roa, iāʻu iho nei, i teie mahana. E ʻere mea ʻōna te haʻapiʻi i te tahi pae. Nā mua roa te haʻapiʻi iā ʻoe iho, mea tauturu rā tātou ʻia ʻite atoʻa te tahi pae, e aha rā tā te Vārua Maitaʻi e hinaʻaro ra, faʻaʻite mai te tātaʻi. Mai te tahi taime, tō nātura taʻata e nā noa, ʻia maitaʻi na, mai tā e parau e, e ʻurumi pītōtō i reira. Teie nei, e tae mai te reira taime, e hiʻo nei tātou parau nā te Atua, tē faʻaʻite mai ra, i haere ia, i roto rā iā Ietu e maitaʻi ai. Nō reira, te tahi ā manaʻo tōʻu nei iho paʻi terā uiraʻa tā ʻoe, nō reira, nā te Atua e hōroʻa mai te mau parau atoʻa, ʻia ʻanaʻana mai te māramarama i te pōiri, nō te mea, ʻaraʻara noa i tō, e hoʻi mai vau i terā haʻapiʻiraʻa tāpati te pito mai maʻiri aʻe nei, i te parau nō terā taʻata matapō. E matapō ʻōna, mai tōna fānauraʻa mai, ʻua faʻaʻaraʻara ʻo Ietu iāna i te pae tino. Mea, te tahi taime tātou, roto i tō tātou oraraʻa, e matapō. I te ʻore paʻi, e aha rā tā te Atua hinaʻaro e faʻaara mai, ʻaore rā, taiʻo noa atu ai paha, ʻite noa atu ai paha, ʻaita rā te ʻāʻau e fāriʻi ra, tei roto ā ia i te pōiri. ʻIa au hoʻi terā ʻīrava i te pae hopeʻa, te pene 9, teie nei, e te uira terā mau Pharisea, e tā ʻoe, e te reira parau tā ʻoe, e matapō ia tō mātou, teie nei, te parau ra Ietu, ʻāhani tō ʻoe matapō ra, ʻaita ʻoe i hara, nō te mea ʻaita hoʻi paʻi ʻoe i ʻite. Mai te peu rā te parau ra ʻoe, tē ʻite ra ʻoe, ʻua pāpū ia, ʻua taiʻo ʻoe, e aha atu, ʻaita i fāriʻi. Te reira mau te hara. Te reira mau matapō. Teie nei, ʻo Ietu, ʻia au paʻi terā ʻīrava pae, i ʻanaʻana mai nā te māramarama, i ʻanaʻana mai nā te māramarama i te pōiri, ʻaita rā te pōiri i fāriʻi. ʻOia hoʻi, ʻua haere mai te Tamaiti a te Atua, nō te haʻamāramaramaraʻa te mau taʻata atoʻa i te ao nei, mea ʻaita anaʻe te taʻata e fāriʻi ra tei roto noa i te pōiri. Te reira paʻi vāhi manaʻonaʻo, nō reira, terā haʻapiʻiraʻa, terā parau, nā mua roa nōʻu iho. Nō te faʻahaparaʻa i te tahi pae, mai terā ʻoutou, mai terā ʻoutou. ʻIa au iho, ʻia taiʻo, ʻia hiʻo, e fāriʻi iā Ietu i roto i te oraraʻa. ʻAita anaʻe te pōiri. ʻO Ietu rā te māramarama o teie nei ao. Mai iā Ietu i faʻaʻaraʻara te mata o te taʻata matapō, e mai iā Ietu atoʻa e nehenehe e faʻaʻaraʻara tō tātou mata. ʻEiaha te pae tino noa, te pae vārua rā. E te fafau ra roto i te mea, e roto i te ʻApotarupo. E roto i te parau nō Raʻotitea. E hoʻo mai ʻoutou iāʻu te rāʻau mata. ʻIa tōpatahia terā rāʻau mata, ʻia nehenehe ʻoutou, ʻia roaʻa te hiroʻa māramarama i te mau maitaʻi pae vārua, tā te Atua hinaʻaro e fafau mai, nā roto iā Ietu Metia, tei pohe nei te tātauro, e ʻo tei tiʻa mai mai te pohe mai. Te reira te mana o te Atua. E ʻite ai tātou e haʻafaufaʻa ʻore i te parau nō Ietu. Terā, tē fānaʻo ra tātou i te hepetoma, i te ʻiteraʻa e te pāpaʻiraʻa a Ioane, tē hinaʻaro ra e haʻapāpū ia tātou i te, ʻo Ietu te, tā tātou, tā Ioane e pāpaʻi ra e tātara ra, haʻamanaʻo ra tātou i terā parau tā te ʻorometua, ʻoia tei pārahi tāmau, ʻaore rā tei taʻoto tāmau i te ʻōuma o Ietu, ʻoia atoʻa ia hōhoʻa tāna e pāpaʻi ra, mai tōna Fatu e tei niʻa atoʻa i te ʻōuma o tōna Metua i te ao ra. Te ʻorometua Jeff, e aha te tahi mau manaʻo rarahi roa, tā tātou e, tā ʻoe e nehenehe e pūʻohu mai, ei arataʻiraʻa i roto i te toeʻa o teie mahana, nō te feiā e faʻaroʻo. E, ʻoia mau, roto i tā tātou tuatāpaparaʻa teie mahana, mea rahi roa te mea maitaʻi tā tātou e nehenehe e ʻapo mai, terā rā, tē ʻite ra tātou te hepohepo o Ioane i roto i te pāpaʻiraʻa, i roto i terā ʻātiraʻa hōʻē roa roto i te Atua Metua, te Atua Tamaiti, ʻo tei, nā roto mai iāna te poieteraʻahia mai tō tātou ao, tō tātou fenua. Niʻa noa teie faʻanahoraʻa, ʻa tae mai ia tātou i roto i te ao o teie mahana. Noa atu ā tā tātou tuatāpapa hōhonu, te mau mea e vai nei i roto i te Pīpīria. Tē hiʻo ra rā tātou ē, te fānaʻo paʻi e vai ra i roto ia tātou, mea hia mai te reira fānaʻo. ʻAita ānei te reira e tūraʻi ra ia tātou, ʻia ʻārue, faʻateitei tō tātou Atua. Amen. Te faʻaitoitoraʻa nāʻu nō tātou. Nō te mea, tē vai ra terā ʻatiraʻa hōʻē roa, i roto i te Atua e tāna Tamaiti, ʻo tē faʻaitoito ra ia tātou, ʻia hōʻē atoʻa, ʻia au te hōʻēraʻa e vai ra i roto iāna e tōna Metua. Metua. Mea faufaʻa roa nō tātou, mai te peu ʻaita anaʻe tātou i tae i terā faito, tē vai ra te hōʻē ārea e vai ra, i roto i te taʻa-ʻore-raʻa, e ʻere, ʻeiaha nō te mea ʻaita tātou e hinaʻaro ra, nō te mea, ʻaita paʻi tātou mātau roa ra. E, ʻo au, tōʻu hoa vahine, e 35 matahiti tō māua tāʻatiraʻahia. Tae mai i teie mahana. Nō te mea ʻua hōʻē māua, ʻua ʻite vau tōna huru, ʻua ʻite tōna tōʻu huru. I te mau taime, nō te hiʻo noa atu au tōna ʻōriʻo mata, ʻua ʻite vau e aha te mea e vai ra i roto i tōna upoʻo. I taua taime ra, ʻeiaha paʻi ʻua hāmama te vā, nō te mea ʻua ʻite vau e ura mai ʻāruʻa iho. E taʻa ra ia tātou terā ʻatiraʻa fātata roa e vai ra i roto ia tātou, e te hōʻē taʻata ʻo tei piri ia tātou, i roto i te faʻanahoraʻa maitaʻi tā Ioane e hōroʻa mai nei, tē tūraʻi ra ʻōna ia tātou ʻia hiʻo mai i terā ʻatiraʻa piri roa. Ia Ietu. Piri roa ia Ietu e tōna Metua. Amen. E au tātou ʻia nā reira, ʻia te hōʻē ārea e vai ra i roto ia tātou e tō tātou Fatu. ʻIa nehenehe, ʻia tūpaʻi anaʻe tō tātou tūpaʻiraʻa māfatu. Hōʻē ā tūpaʻiraʻa e tō tātou Fatu e te Faʻaora Ietu. Amen. Teie te mea tāʻu e ʻapo mai i roto i te haʻapiʻiraʻa a Ioane nā tātou i roto i te hepetoma. Māuruuru maitaʻi tō Metua Jeff. ʻOia mau nō tātou, ʻīrava ʻāpeʻeraʻa ia tātou i te roaraʻa o te mahana, te pāpaʻi atoʻa ra Pauro, i roto i Torota i te pene 1, ʻīrava 15, 16, 17, tē nā ʻō ra paʻi ʻo Pauro i roto i tāna pāpaʻiraʻa. ʻO te huru mau ʻoia o te Atua hiʻo-ʻore-hia ra. ʻO tei fānau na i te mau mea atoʻa i hāmanihia na. Nō Ietu teie parau. Nāna hoʻi i hāmani i te mau mea atoʻa nei, ʻo tō te raʻi, ʻo tō te fenua nei, ʻo tei ʻitea ʻia hiʻo ra e tei ʻore i ʻitea. Te feiā terono, e te feiā hau, te hui ariʻi, e te feiā mana, e mea hāmani-anaʻe-hia ia e ana, e nōna anaʻe ra. Tē piri ra te manaʻo tō Pauro, i te parau i faʻahitihia e Toromona. Tē pāpū ra ia tātou ē, i roto i te ʻīrava 17, ʻo mua hoʻi ʻoia i te mau mea atoʻa nei, e ʻoia mau te mau mea atoʻa nei. Te Atua i te mātāmua ra. ʻO here mā tātou e faʻaroʻo mai nei, tō Metua Jeff, e te taeaʻe Anselme, mai te mea ra, te ipepe moni ra, ʻua faʻanaho ātea mai te Atua ʻia fārerei tātou. ʻIa maitaʻi roa ʻoutou, e aha te tahi mau manaʻo e pūʻohu ra, nā ʻoe, Anselme. Anselme. E, tō mau mātāmua e hoʻi roa nei terā ʻīrava tā ʻEvaneria a Mataio i pāpaʻi, pene 11, te ʻīrava 28. Terā rā, e haere mai ʻoutou iāʻu nei, e te feiā atoʻa i haʻarahi, e te teimaha i te hopoiʻa, e nāʻu ʻoutou e faʻaora. Te hepohepo ra, te teimaha ra tō tātou manaʻo, teie Ietu, tē pūpūhia mai roto i te ʻEvaneria tā Ioane, e te parau ra Mataio, e reo teie nō Ietu, haere mai ʻoutou iāʻu nei, e nāʻu ʻoutou e faʻaora. Nō reira, ʻo Ietu anaʻe tō tātou Faʻaora, ʻōna anaʻe tā tātou e tiʻa ʻia faʻaroʻo, ʻia tiʻaturi, e ʻia hōroʻa tō tātou ʻāʻau, te peʻeraʻa iāna. Amen. Te manaʻo. Te tuʻu ra tā ʻoe faʻaitoitoraʻa e terā hoa. Haere mai, haere mai ia Ietu ra. Hepohepo ra ʻoutou, te fifi ra ʻoutou, te tāviri o Ietu, ʻaita atu. Terā, tē faʻaoti ra ia tātou, māuruuru i tō tātou peʻeraʻa mai, faʻaroʻoraʻa mai, mātaʻitaʻiraʻa mai, fārerei ia tātou ananahi, ora 11, haʻamata, nehenehe tātou e mātaʻitaʻi mai, e faʻaroʻo mai tā tātou faʻanahoraʻa, e haʻamāuruuruhia te Atua, tōna maitaʻi, i te toeʻa o teie mahana, ʻia tae roa atu i te taime tātou e fārerei faʻahou ananahi, nā te taeaʻe Anselme e faʻaoti mai parau i tā tātou pure hope. ʻOia, māuruuru. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, ʻo ʻoe mau ā te Atua tei ʻī i te aroha e te hāmani maitaʻi. E ʻaita ʻoe e faʻaruʻe ʻōtare noa mai mātou te taʻata nei, te taime e maʻiri i roto i te hara. ʻUa tono mai rā ʻoe tō tamaiti fānau tahi, ʻo Ietu Metia. E ʻo Ietu Metia, ʻoia i faʻatāhinuhia, tē ʻite i te Vārua Maitaʻi, pouraʻa mai niʻa iāna te taime papetitohia ai, ʻa faʻaroʻo-atoʻa-hia ai taua reo ra, ʻo taua tamaiti here teie, ʻua māuruuru roa iāna. ʻO ʻoia mau teie tā Ioane e pūpū mai nei nō mātou, ʻia tiʻaturi pāpū tō mātou ʻāʻau, tō mātou feruriraʻa, ʻo Ietu te tamaiti a te Atua, ʻo tē rave i te mau rāveʻa atoʻa, hope roa, tae roa i niʻa i te tātauro, nō te faʻaoraraʻa ia mātou nei. E ʻoia tō mātou tiʻaturiraʻa. Nō reira, haʻamaitaʻi mai mātou tātaʻitahi, e pure atoʻa ra mātou iā ʻoe nō tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, tō mātou mau taʻata tupu atoʻa, e faʻaroʻo tāmau mai nei, te vāhi ʻati tiʻa aʻe Pōrīnetia nei. Nō reira, nā ʻoe e tauturu ia mātou e tō mātou Atua, nā roto i te Vārua Maitaʻi ʻo tā Ietu atoʻa e fafau mai, teie vārua faʻaʻo ʻo tē riro i te tāmau i te haʻapiʻi, e tē aʻo mai ia mātou e tae roa mai i te anotau hopeʻa, e tae noa atu i tō Ietu hoʻiraʻa mai. I te aroha mai rā tā mātou pure, faʻataʻa ʻē tā mātou mau hara, i roto i tō ʻoe iʻoa Ietu, tāparu ai mātou i teie pure. ʻĀmene. ʻĀmene.